dipasupasu, dipasupasu Tuhan i. Antong pasahat dirimu tu Tuhan i asa ture ngolumu. Jala ramoti hata ni Tuhan i, nang poda ni, nang poda ni natuatuami. Jala ramoti hata ni Tuhan i, nang poda ni, nang poda ni natuatuami. sungguh-sungguh pada saat hari ini, Tuhan, atas segala lawatan Tuhan, atas segala pemeliharaan Tuhan yang boleh kami nikmati sepanjang hari ini, Tuhan. Semuanya itu, Tuhan, karena oleh karena kebaikan Tuhan dalam hidup kami. Tuhan, kami bersyukur pada saat hari ini juga, ya Tuhan, ada pun kami, Tuhan, berkumpul di tempat ini, Bapa, di mana saudara kami, anak daripada Bapa kami Sirait, akan menerima pernikahan, pernikahan lewat hamba-Mu di rumah duamu, ya Tuhan. Mari Tuhan sertai kami, Bapa. Mengiringi perjalanan kami, ibarat kami sampai ke rumah duamu, ya Tuhan. Kami juga berdoa, Bapa, buat cuaca hari ini, Tuhan, biar menjadi milik kami, Tuhan. Berikan cuaca yang terbaik agar kami boleh dapat melakukan segala aktivitas kami di dalam perlu dengan sukacita yang daripada Tuhan Yesus. Terima kasih, Bapa, buat hari ini, Tuhan, segala pemeliharaan Tuhan. Terpujilah Tuhan, mulai saat ini, Tuhan, untuk selama-lamanya. Haleluya. Amin. dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Habiari ma Jahowa hamu ale angka na badiana, ai ndang hurangan angka na manghabiari Ibana. Sude parangan. Oloi hamu ma Jahowa marhitehite las ni roha, robe ma hamu tu jolona marhitehite olopolop. Nunga dijolo hami ale Jahowa, mangolophon denggan ni basam. Huhilala hami do tung molo asi ni roham do na pabotohon holong ni roha ni boru dohot na naeng hela nami. Pasupasu ma nasida, jala urupi asa margogo laho mangoloi Ho. Martangiang ma hita. Ho do na mangaturhon pardongansaripeon i. Diida Ho do dongan nami on na marsangkap naeng marbagas, jala na ro do nasida mangido pasupasum. Antong sai tatap ma nasida marhitehite pangkaholongim. Rajai ma nasida marhitehite Tondi Porbadia, asa mamungka jala marujung di bagasan dame pardongansaripeon nasida i. Tangihon ma tangiang nami on, ala asi dohot holong ni roham. Amen. Hamu dongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Hata ni Debata na gabe ojahan parpunguanta di bagasan sadari on, di na laho manjalo pasupasu parbagason anak dohot boru ni huria Junedon Sirait dohot Heriani boru Nainggolan di bagasan tingki on. Huenet hami ma sian na tarsurat sian Kolose 3 ayat 14, songon on ma tarsurat disi. Alai di ginjang ni saluhutna i, i ma haholongan ni roha i, ai i do rahutrahut ni nasa hahipason. Alai di ginjang ni saluhutna i, i ma haholongan ni roha i, ai i do rahutrahut ni nasa hahipason. I ma sahatna. Hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Jala nang tarlumobi tu hamu na dua, itongku si Junedon dohot Heriani boru Nainggolan di bagasan tingki on. Di tingki acara partumpolan di ari na salpu, rap ma tatangkasi taringot tu rohamuna na dua. Na naung tangkas hamu na dua masihaholongan satu sama yang lain. Artinya, kasih mendasari sehingga kalian berani mengatakan bahwa kami hendak mendirikan satu rumah tangga yang baru. Itu yang pertama saya mau ingatkan kembali. Kasih adalah dasar bagi kalian berdua sehingga kalian berani mengatakan kami hendak mendirikan satu rumah tangga yang baru. Jala i do na masa di ulaonta di bagasan sadari on. Asa sai anggiat ma nian holong na saonnari on tetap mian jala mandongani hamu sahat tu ujung ni parsaripeonmuna na naung tajanjihon di ari na salpu i di partumpol on, ndang jadi sirang parsaripeonnami ia so sirang ni hamatean. On do tangkas naeng dohononku na parjolo tu hamu. Kasih menjadi dasar rumah tangga kalian. Alai na paduahon naeng dohononku do bahwa sasintongna molo disungkun tu angka natoras, siapakah yang sudah pernah sukses? Molo tadokkon ma ise do na naung mandalani parumatanggaonna rimpas manang sempurna di tongatonga ni ngoluna? Ra au berani do mandok ndang adong jolma na sempurna boi mandalani parumatanggaonna. Alani aha? Karena dua pribadi yang disatukan itu memiliki sikap, watak, manang tadokkon ma sifat yang berbeda satu sama yang lain. Alani i naeng dohononku na paduahon bahwa sasintongna ndang adong jolma na sempurna mandalani parumatanggaonna. Na disempurnakan do nasida. Yang menyempurnakan siapa? I do na gabe sungkunsungkun di hita songon Adong muse mandok ba lomona disi, asal ma mulak tu jabu denggan dibelanjai dakdanak ninna muse ma. Apakah itu rumah tangga? Ahu mandok daong. Ala rumah tangga adong do tangga-tangga yang harus dijalankan dan dasar yang utama adalah tetap kasih. Alani i dohononku na paduahon, ketika rumah tangga itu tidak ada yang sempurna kecuali disempurnakan, yang menyempurnakan hanya Tuhan. Hanya sonari satongkin nari sah ma hamu menjadi rumah tangga, tetapi tadokkon ma piga-piga ari nai mungkin akan ditemukan riak-riak di dalam rumah tangga. Pasti adong do persoalan di bagasan ngolumuna. Alani i do didokkon angka na malomo mandalani rumah tangga on, hera dua jolma do na marbalai satongkin, mardame satongkin nai. Sasintongna tidak boleh ada dendam. Tidak boleh ada disi, holan songon on do mengungkit masa lalu, ndang adong disi. Molo masa sisongon i, pertanyakan kembali, sasintongna apakah itu rumah tangga? On do na dohononku na paduahon. Jadi, ketika kasih menjadi dasar yang pertama kalian berani mendirikan rumah tangga, yang kedua kita harus sadari kami bukan manusia yang sempurna, Tuhan. Makanya kami meminta sempurnakan kami. Na patoluhon, tangkas do naeng dohononku bahwa banyak buku-buku, banyak poda, banyak ajaran yang bisa mendidik orang untuk menjalani rumah tangga dengan baik. Denggan do molo tajaha, jala denggan do molo taparsiajari, ndang sala i. Alai na pasti naeng dohononku, sian Kolose 3 ayat 14 didokkon, banyak pun tirket-tirket, banyak pun cara-cara, kiat-kiat, atau kita katakanlah upaya untuk mendirikan rumah tangga itu menjadi rumah tangga yang baik, semuanya itu hanya satu. Dasarnya didokkon yang sempurna hanya satu. Itulah kasih. Kembali lagi ke kasih. Ndang adong be na asing. On do ngolunta na pe. Nang pe tadokkon huulahon pe na denggan, alai molo so adong holong rohangku maradophon jolma, ndang adong gunana i. Huulahon pe mangurupi dongan, molo alani so dionjar ni holong i, marisuang do saluhutna. Ai hita jolma on terbatas do hita. Kita hanya ingin dimengerti, sulit untuk mengerti orang lain. Kita ingin dikasihi, tapi sulit untuk mengasihi orang lain. Taboto do hansit do digotit, alai jotjot do hita manggotit donganta, atau katakanlah menyakiti orang lain. Ndang lomo rohanta dipahata dongan, alai jotjot do hita jala girgir do hita pahatahata dongan di bagasan parngoluanta. Ndang lomo rohanta kalau kita dipandang orang lain sepele, alai jotjot do hita sepele maradophon dongan na asing. Sude do hamu hita na jolma on, nang tu hamu na dua pe mangolu hamuna, sai leleng ma nian tamba holong ni rohana tu hamu. Martamba-tamba ma nian, tamba taon tamba ma holong i. Tamba taon tamba denggan ma angka pangalaho i. Alai na pasti naeng dohononku, sude ni di bagasan tangiang, alai na menyempurnakan tetap do holong na sian Kristus i. Alani i, amin. Mauliate ma ale Tuhan, molo di bagasan sadari on boi mangkatai hatami, mamangkulingi anak dohot boru ni huriam, asa tetap mian nasida di bagasan holong, laho mandalani parumatanggaon nasida, di na dibuka di bagasan sadari on, asa gabe sada ripe na imbaru nasida di tongatonga ni parsaoran nami. Tuhan, pasupasu anak dohot boru ni huriam, Juge dohot Sirait, Heriani boru Nainggolan dison. Di sude sangkap nasida, di sude tangiang pangidoan nasida, di sude angka pemikiran-pemikiran na denggan na naeng patupaon nasida di bagasan parumatanggaon nasida. Jala di ginjang ni saluhutna i Tuhan, mangido hami tu Ho, lam sempurnakan parumatanggaon nasida, asa marhite di ari-ari na mangihut, lehononmu di nasida anak manang boru na patambahon las ni roha nasida laho mamuji pasangaphon Ho. Suang songon i pe Tuhan nang tu angka natuatua nasida. Mauliate ma Tuhan molo hipas pe hasuhuton nami parboru ro nasida sian tano parserahan i manopot huta nami di Tanjung Ledong on. Huboto hami do Tuhan angka hamaolon nasida di angka dalan na ingkon ditempuh nasida manopot huta nami on. Molo hipas nasida sahat Tuhan, annon pe dung simpul angka ulaon nami, molo borhat nasida sian inganan on, sian huta nami on, tetap ma hipas nasida. Jala tambai Tuhan di nasida las ni roha, tambai di natuatua nami angka pinompar na denggan marroha, asa disi ma Tuhan lam girgir keluarga nami, keluarga Nainggolan, laho mamuji pasangaphon Ho. Suang songon i pe Tuhan, nang keluarga hasuhuton nami, paranak keluarga Sirait na adong di huta nami on, nunga patar jala singkop Tuhan las ni roha nasida di bagasan tingki on, ala naung jongjong satongkin nari ojak gabe sada ripe na imbaru diianakhon nasida. Tuhan, pos roha nami, tambai ganjang ni umur tu natuatua nami dison, asa lam margogo nasida marmudumudu sude pinomparna di bagasan biar malum on. Asi ma roham tu natuatua nami Tuhan, tambai angka pinompar na denggan marroha di nasida, tambai angka rezeki na lam tu dengganna, nang di ulaon adat na naeng patupaon nami satongkin nari Tuhan, sian na mamungka sahat tu na mangujungi, marsangap ma Debata. Mauliate ma Tuhan, hupasahat hami ma parpunguan nami on holan tu tanganmu, di bagasan Kristus Jesus martangiang hami. Amen. Ho do Debata na padomuhon on, marsaripe anak dohot borum on, nang pe dung pingkiranmi, nang gale pamatangmi, unang lupa hamu joma Debata. Lehon pasupasumi, o Debata, asa gabe rumah tangga na denggan, marparange na denggan, nang maradat pe tutu, rumah tangga sitiruon ma hamu. O Tuhan, sai jalo ma pangidoan nami on, nang di rumah tanggamu, Jesus ma baen donganmu, urupanna do hamu, asa tung sonang hamu, pasupasu na godang tahi, i ma roha na sonang. Jesus ma sai tongtong donganmu. O Tuhan, sai jalo ma pangidoan nami on, nang di rumah tanggamu, Jesus ma baen donganmu, urupanna do hamu, asa tung sonang hamu, pasupasu na godang tahi, i ma roha na sonang. Jesus ma sai tongtong donganmu. Hamu ale angka na pinarhamaon ni Debata, ditahi rohamuna do nuaeng naeng marbagas ale ndang tama halak Kristen marbagas songon sipelebegu. Antong mangihut hamu ma jo hata ni Debata tariwat tu ruhut ni pardongan saripeon ni halak Kristen. Dung ditompa Debata jolma i didok Ibana ma, ndang denggan sasada baoa i punjung. Hubahen ma di ibana sada boruboru pangurupi di ibana bahen angkupna. Angkup ni i didok Tuhan Jesus, ganup paulakhon na niolina, ia soala ni marmainan na palangkuphonsa do. Pangalangkup do nang na mambuat na sirang i. antong na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Songon on do didok Debata tu baoa i: Hamu angka baoa, haholongi hamu ma pardihutamuna be songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina humongkopsa. Unang muruk hamu dompak nasida, ingkon marroha hamu mandongani nasida. Sangap bahen hamu nasida songon dongan panean di hangoluan na so ra suda. Dung i songon on do didok hata ni Debata tu angka boruboru: Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloionna di Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni pardihutana, songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon bontor, porman, toman, mardongan halambohon dohot hademahon ni tondi parange ni boruboru i. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong songon angka na marparangehon hata ni Debata ma hamu, sumolokhon parasi ni rohaon dohot habasaron dohot haserepon ni roha ma hamu. Masipauneuneon ma hamu dohot masiasiasian. Saluhut ritik ni roha, muruk, rimas, panunggahion dohot panginsarion i dao ma sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i masihaholongan ma hamu, ai i do rahutrahut ni na sun denggan. Dung i dame na sian Debata, i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhut na binahenmuna, marhitehite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhitehite goar ni Tuhan Jesus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Antong nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongan saripeon i. Na manungkun ma ahu nuaeng jumolo di ho ale pangoli si Junedon Sirait. Olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison. Na dipangido roham do si Heriani boru Nainggolan, na niriritmon gabe donganmu saripe. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot mangulahon sian nasa gogom, huhut marparangehon parange na badia rap dohot ibana. Na olo do ho manganjuanju dohot hagaleonna, tung sura hungurang parangena. Jala na so tupa paulahonmu manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot. Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma. Na manungkun ma ahu dohot di ho ale inang si Heriani boru Nainggolan, niririt ni si Junedon Sirait on bahen donganmu saripe. Na olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni dongan na pungu dison. Na dipangido roham do si Junedon Sirait on gabe sinondukmu. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot marpangalaho na ture maradophon ibana, dohot marparangehon parange na badia, paboa halak Kristen ho, jala na so tupa mahinorhon ho manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot. Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma. Antong masilehonon tangan siamun ma hamu paboa hot ni badanmuna. Naposo ni Debata do ahu na mamboan hatana tu hamu. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Porbadia do ahu mandok: Na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amen. Ya. Donganta Junedon Sirait dohot Heriani boru Nainggolan, nunga pahothon padan parumatanggaon nasida, jala nunga dipasupasu Tuhanta. Ala ni i hita pangidohon ma tu Tuhanta, asa mangolu nasida di bagasan Tuhan i, anggiat gok dame dohot las ni roha rumah tangga nasida. Sai dihangoluhon nasida ma padan parumatanggaon i, anggiat asi ni roha ni Kristus manondangi parumatanggaon nasida i. Ala ni i tajouhon ma tu Tuhanta. Sai anggiat ma parumatanggaon nasida marojahan di haporseaon dohot panghirimon na togu tu Debata Jahowa. Sai tongtong ma nasida marsaor dohot hata ni Debata ganup ari di bagas nasida. Ala ni i tapangidohon ma tu Tuhanta. Sai dipargogoi jala dipasupasu Tuhanta ma Junedon Sirait di angka ulaonna di urupan ni donganna Saripe. Anggiat ma goar ni Tuhan i marsangap, jala torop jolma dapotan pasupasu ni Tuhan marhite panghobasion dohot ulaonna. Ala ni i tapangidohon ma tu Tuhanta. Dipasupasu jala dipatogu Tuhanta ma ulaon panghobasion ni si Heriani boru Nainggolan dohot pangurupion ni sinondukna. Bahen ma ibana ulaula na mangkorhon las ni roha tu saluhut jolma. Ala ni i tapangidohon ma tu Tuhanta. Sai dibasabasahon Tuhanta ma tongtong hahipason dohot hadameon. Anggiat dipasikop Tuhanta las ni roha nasida. Marhite na dibasabasahon Tuhanta tu nasida angka ianakhon na hipas jala na pantas marroha. Tarlumobi na unduk jala biar mida Jahowa. Ala ni i tapangidohon ma. Anggiat ma natoras nasida marlas ni roha marnida parture ni parumatanggaon nasida. Dibasabasahon Tuhanta ma hahipason nang hasonangan dohot las ni roha di natorasna. Sai dijangkon jala diurupi angka alealena dohot sisolhotna ma nasida di saluhut ulaon nasida. Asi ni roha ni Tuhanta ma na manggomgomi angka na marholong ni roha dohot na hinaholongan nasida, na tongtong manangianghon, mangontihon dohot mangurupi nasida. Ala ni i tapangidohon ma. do haroroan ni saluhut sidalion na denggan dohot nasa ulibasa na mamitus. Hupasahat hami ma sian aleanmi tu hami pedannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni sidalion tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap mandok ma hita di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hatoguon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani jala mamasumasu hamu sadari on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Mauliate godang ma jumolo tapasahat Tuhanta na mangalehon partingkian na uli on di parsaoranta angka tingki on, i ma na manjalo pasupasu pardongansaripeon anak dohot boru ni hurianta marhite naposona. Mauliate godang jumolo dipasahat rohanami tu inang pendeta, suang songon i nang tu amang parhalado dohot inang parhalado ni hurianta HKBP Tabi Sungai Dua on. Suang songon i ma nang sude ruas ni hurianta HKBP na pada tingki on na manghobasi ulaon pamasumasuon ni anak dohot parumaennami. Holan hata mauliate do boi tapasahat hami tu hamu amang parhalado dohot inang pendeta dohot sude ruas ni hurianta pada tingki on. Sai Tuhanta na mapalosok angka na uli dohot na denggan na tu hamu tu hami. Suang songon i ma laos on ma dohononnami tu hamu saluhutna hulahulanami, sian hulahula naposo sahat tu hulahula na matua dohot dongan sahutanami dohot saluhutna hamu na mangkaholongi hami, asa rap ma hita tu tonga ni bagasnami, i ma na mangan indahan na las dohot minum aek sitiotio, laos disi ma hami na laho pasahathon adat tu hulahulanami Nainggolan. Suang songon i ma di hamu raja i, hulahulanami Nainggolan dohot rombongan. Asa rap ma hita rajanami tu tonga ni bagasnami, i ma na laho mangulahon ulaon habatahon naung sian tuturanta. Songon i ma hata sian hami mardongan mauliate. Santabi godang ma di loloan nami na sangapan. Na huhormati hami saluhutna dongan tubunami. Na huhormati hami saluhutna borunami. Na huhormati hami raja ni hulanami, raja ni tulangnami. Suang songon i ma di hamuna saluhutna amanami, inanami parhalado HKBP on. Suang songon i ma di inang pandita. Tangkas songon na binoan ni raja ni pamoruonnami. Ala naung sae do borunami dohot helanami manjalo pasupasu parbagason sian Tuhanta marhite naposona i. Asa ra udur ma hita tu bagas ni raja ni pamoruonnami. Laos sadari on ma manjalo dohot mangalean adat na gok hami tu raja ni pamoruonnami marga Sirait. Songon i ma hata mauliate dohot boaboa sian hami hasuhuton parboru Nainggolan. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di Tuhanta. Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot di bagasan goar ni Tondi Porbadia, tapungka ma ulaonta di bagasan sadari on, sai marsangap ma Debata, sian na mamungka sahat tu na mangujungi annon, sai didongani Debata ma ulaonta sadari on. Hupasahat hami ma tu amanguluan ma. Tuhan mauliate ma nang di hita saluhutna. Di bagasan sadari on, i ma di na manjalo pasupasu pardongansaripeon anak ni huria i dohot boru ni huria i sian tongatonga ni hurianta. Dipasahat hamu do tu hami songon pangula ni huria, songon di na laho mamuhai ulaonta di bagasan tingki on. Las ma rohanami disi, amang, loas hamu ma jo hami, asa pangido hami musiknami. Gabe, gabe, amang. Di hamu parmusiknami, andorang so manortor dope hami mangaliat songon di na laho mamuhai ulaonta di bagasan tingki on. Asa parjolo ma jo amang parmusiknami, alualuhon ma jo tu Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia na mangaramoti hita sahat ro di tingki on. Alualuhon ma jo amang parmusiknami. Mauliate. Nuaeng pe amang parmusiknami, alualuhon ma jo tu amanta soripada, inanta soripada. Na liat na lolo, tapungu dison. Asa marmula do na denggan, marmula do ia na uli. Baen ma jo gondang mulamula i. Nuaeng pe amang parmusiknami. Gabe, raja nami, gabe. Alani manortor ma hami mangaliat songon di na laho mamuhai ulaonta di bagasan tingki on. Baen ma jo gondang na hombar tusi. Anggiat ma tutu amang di tangiang ni hamu amang pangula huria nami, sai martangiang ma Debata, sai tongtong ma Debata na mandongani ulaon nami, sian naung dibuhai ni amang pangula ni hurianta sahat tu on, sahat ma tu na marujung tongtong sai Tuhanta ma na mandongani hita di ulaon nami apala tingki on. Tung holan hata mauliate pe amang na boi tapasahat hami, ba uli ma roha ni hamu amang pangula huria nami, suang songon i ma di hamu amangboru nami. Adong, boan hamu na hombar tuson. Ahu mandapothon hamu pangula ni huria nami. Samarade ma hamu. Singkop hamu namboru, singkop. amang dohot inang pangoli huria nami, songon i horas ni hurianta HKBP, apalagi tingki on. Amang, tung pe tung songon i na boi tarbaen hami di mangkalashon di pangaleleonmuna di na mangadopi ulaon nami di tingki on. Martangihon ma tu Amanta Debata asa anggiat tarbaen pasupasu di hami tutup bolon, asa adong muse ummuli sian i laho pasahaton nami laho palas roha ni hamu amang pangoli ni huria nami. Tung songon i pe dohonon nami hata ni natuatua, sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung otik raja nami sian roha na boi tarpasahat hami tu hamu, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Asa dohonon ma amang suhut nami marga Sirait, songon hata ni natuatua na mandok, asa dolok ni Siambalon ma parasaran ni leangleang. Horas ma hami pangoli ni huria na manjalo, horas ma nang di hamu suhut nami marga Sirait na mangalean. Sahat solu sahat ma tu labuan. Sahat ma hita saluhutna leleng mangolu. Tongtong ma hita didongani Tuhan. Tu dia parmusik nami. Baen ma sitiotio, las padomu ma tu hasahatan. Di na laho buhaon nami ma ulaon nami apala di tingki on hami sahat tu bolon. Baen damang ma jo gondang mulamula i, las padomu damang ma tu gondang somba i. Mauliate ma, nga dibaen damang be gondang somba i. Suang songon i ma di hita sibolon boru bere nami, ia na buat tu ulaonta sadari on na rap mangaliat do hita goarna. Molo partingkian annon pasahat hami tu hamuna. Suang songon i ma di hita, asa liat gabe liat parhorasan di hita sahat tu bolon, asa tajalo ma gondang liat, asa mangaliat ma hita, tarliat ma hita naung tolu hali, singkop ma di sude panggoarina. Di na laho mangaliat ma hami liat gabe liat horas di hami sahat tu bolon, baen damang ma gondang liat i. I ma tutu, sai liat ma gabe, liat ma parhorasan di hita sahat tu bolon, tarlumobi ma di hamu apala suhut bolon, apala. Di tingki on asa tapasahat ma angka silas ni rohanta, marhite angka silas ni roha di na pasahathon tu anak dohot parumaenta. Dos parumaenta ate. Di jolo ma, na patut di jolo. Mangido ma hami annon angka dongan tubu. Di na laho pasahat silas ni roha hami di ulaon nami partingki on. Baen damang ma musik na hombar tusi. Ndang dison be hami saluhutna hita na mardongan tubu. Otik so sadia, amang uda, alashon hamu ma i, i dope na boi tapasahat sian hami sada roha di ulaonta partingki on, i ma mamungka dongan saripeon di anakkonta. Mauliate ma dipasahat hami tu hamu apala suhut bolon.